Oh yes. Mwendwa mũsyaĩĩsya kana mwendwa mwĩthukĩĩsya, nĩtawa Robert Mue, AKA Clark Mwana kwa Ũkambanĩ. Mbaitũ tyo mwĩsĩ ũndũ twĩkaa kũno kwa Ekai Tũneene. Andũ, mashabiki maitũ, nĩenda mũishi Merry Christmas na mwaka mũseo, mwaka mpya mũseo wa 2022. Na tyo mwĩsĩ andũ maitũ twĩthĩtwe tũkũwĩ mbũsĩ kũu. Kindly mwona mwanywa kalũvũ, mũsũvĩe, mũsũvĩe, yeah? Mũsũvĩe tũmwendete mũno, tũkwenda mwona next year. Athimĩkai mũno. Na mwĩkolwe nĩ kũwatch Triple P TV. Tyo mwĩsĩ ũndũ twĩkaa. Mbũa!